S'astutata a luci. All'improvvisu è tuttu scuru. Rinta n'attimu s'è firmatu u cori. No, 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 nun si fa accussì. L'unicu veru suli 'i sta città, chista città chi è disgraziata, ca tutti vonnu marturiata. Ci dati l'anima a stu populu, ci dati u sensu ru campà. Si stati sindacu, guvernaturi e re, ci difisi a spada tratta, ci dati orgogliu e dignità e na bandiera addu putè chiagniri e cantà. Si stati scugnizzi ri quartieri, u cchiù grandi Masaniellu, ci purtati manu e manu annanzu a genti 'i tuttu u munnu, pi ci rialà chillu rispettu ca nun ci revanu pi dispiettu. Napoli, che significa per te a questo punto? Mia casa, mia casa sicuramente. Diego Armando Maradona, u cchiù grandi ru palluni, ma u cchiù grossu ancora 'i cchiù, tu tinivi rintu u cori, fattu a forma 'i nu palluni. Quanta viecchi fattu addivintà guagliuni. E mo? È come se fosse scomparso un parente, uno di famiglia. Mo ci hannu arrubbatu l'anima. E l'amore dei partenopei e del mondo del calcio per il Pibe de Oro, impossibile da spiegare. U cielu azzurru è tuttu scuru. Na vintata fredda ci ha gelatu u cori. Rinta sti lacrimi ca scinninu, brillanu lucenti sulamenti i tricolori, chini 'i tanta chella gioia, chini 'i tutti l'emozioni. Ciao Diego. Si statu pi nui l'essenza 'i na parola. Amuri. Ciao napoletani, sono qui con voi, sono molto felice di essere con voi in questo momento. Io so sinceramente che l'amicizia e tutto quello che abbiamo fatto in Napoli lo sappiamo i napoletani e io. E sappiamo tutti noi che abbiamo fatto tutto contro tutti, e questo non si può cancellare, questo non si cancella. Per quello, tutto quello che dicano di me sui napoletani, non darle retta, perché io con voi sarò sempre, sempre lo stesso Diego il napoletano. Un bacio per tutta Napoli. Questa è la maglietta di Diego. Con cui abbiamo fatto il cambio dei mondiali del 90 a Napoli. Campeón, campeón, campeón. È stato piacevole scambiarla, ma ovviamente non era un momento particolarmente felice, insomma. Avevamo appena perso la semifinale del mondiale ai calci di rigore. Serena. Praticamente per noi voleva dire perdere, ovviamente, la possibilità di disputare la finale. L'Argentina è finalista in Coppa del Mondo. Ricordi si scetanu, bandiere che cantano, finestre che chiacchierano, e tutto attorno sapete, nun si sente a distanza, tutto u munnu è na stanza, na stanza chiena 'e pecchè. Campiò, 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 tu si nu poco 'e tutto quanto, ca si sagliuto 'ncapo 'o munno, e data luce a chi nun campa, a chi nisciuno vede cchiù. Tu ca si chiammava luna, scendeva e te metteva 'e scarpe, te disegnava 'o cambiaporta, tu solo contro a tutto quanto. Campiò, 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 i' chesta sera nun ce 'a faccio. E tutto chello che aggio scritto è pe te dà l'ultimo abbraccio. T' 'o giuro, nun te scordo cchiù. Maradona, Burruchaga si è spinto in avanti mentre Maradona ha la palla, ecco che scatta ancora la nazionale argentina, Maradona ha superato splendidamente un avversario, due avversari, ha la palla sul destro, gol di Maradona, splendido gol di Maradona, questo è tutto fatto con i piedi.